Það styttist heldur betur í leikina hérna í strangatunni. Hvernig ertu stemdur fyrir verkefni helgarinnar? Mjög vel. Það er bara mjög stemdur og spenntur. Virkilega spenntur fyrir þessu. Hvernig stendum við svona samanborið við hin liðin? Hvernig eru möguleikar okkar að vinna þennan rétt? Bara mjög miklu sko. Við erum hérna mjög góðan heimavöll. Og eins og ég ímynda mér þetta, þá verður þetta algjör gryfja fyrir Norðmenn, Neista og Litháen til að koma hérna. Og við erum mjög vel spilandi lið og þéttan hóp, þrátt fyrir meiðsli, þá erum við ennþá með gífulega sterka menn í mannstaf. En eins og talar húsið hérna Strangata, okkur sjarmi er að spila leikinn hérna, svona mekka handboltans einhvern veginn? Akkurat. Já, jú, það er hérna, þetta er mekka handboltans eins og við Hafnfirðingar viljum minna, sko. Þetta er bara svo að spila hérna, samanlokast í fjórðaflokka eða eitthvað svona, það er alltaf jafn mikið læti, hvort það sé 100 manns eða 20 manns eða, það er alltaf jafn mikið læti, alltaf jafn gaman. Það er einhvern veginn eins og, það er einhver tilfinning við þetta hús, sko. Hvernig, hversu mikilvægir eru ákvörðundir á svona leikum fyrir ykkur til strafa? Mjög mikilvægir, sérstaklega hérna í þessu húsi. Það er bara, hvetjum alla til að mæta og hafa hátt. Rétt í lokin að búið að skapa smá umræði um fjárhagslegar leiðir HSÍ fyrir þetta mót og ekki búin að safna 125.000 krónum? Ég er búin að selja mína miða og fá fyrirtæki til að hjálpa mér líka. Þannig að við erum örugglega flest allir búin að ég hef ekki tekið stöðun á því en við erum allir mjög duglegir í þessu og stendur þéttu baki á hverjum öðrum og ef einhver er stutt í hérna, ef hann er ekki að safna þá við hjálpum við það. En í sjálfu sér verðst ekki samanlegi, ekkert í sjálfu sér óðalegt við að liði hjálpa til við að ná í peninga og safna fyrir svona mótum? Finnst mér óðalegt. Það er ekkert óðalegt að hann við? Nei, þetta hefur verið svona alla tíð. Ég hef hýst að gamli landsmenn sem eru orðnir og gamli fyrir allanslið núna hafi verið að safna þegar þeir voru í sig. Þannig að ég sé ekki neina ástæð fyrir að vera að setja okkur í eitthvað sæti um að vorkina okkur og þetta er náttúrulega búið að vera svona alla tíð. Þannig að ég sé ekkert að þessu. Seinasta spurning, er Ísland að fara á HM í Brasilíu? Við erum á leiðin til Ríó.